أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Ar-rabi'u musamma mashi li basharati ra'sihi aw sya'rin fi haddihi ay haddir ra'si bi an la yakhruja bil maddi anhu walau kharaja anhu bil maddi lam yakfihi al mashu 'ala al khariji. Qala ta'ala wamsahu bi ru'usikum. Warawiya Muslimun annahu sallallahu alaihi wasallam tawadda'a famasaha binasiyatihi wa 'alal imamati fadalla 'alal iktifai bi mashil ba'di war ra'su mudzakkarun wal asahu jawazu ghaslihi li annahu mashun wa ziyadatun wa jawazu wad'il yaddi alaihi bila maddin li husulil maqsudi min wusulil balali ilaihi wa muqabilul asahi fihi ma yaqulu ma dzukira la yusamma mashan ilah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-rabi'u bermula yang keempat fardu wudu. Musamma mashi li basyarati ra'sihi, itu yang dinamakan sapu bagi teman dinamakan sapu bagi kulit kepala, li basyarati ra'sihi bagi kulit kepala, au sya'rin ataupun bagi rambut, fi haddihi pada batasannya, artinya pada batasan kepala. Kiban surah pada batasan kepala, bi'an la yakhruja dengan bahawa tidak keluar ianya rambut, bil maddi dengan memanjangkan, anhu daripadanya batasan kepala, dengan bahawa tidak keluar ianya rambut dengan memanjangkan, anhu daripadanya batasan kepala. Walau kharaja anhu bil maddi, dan jikalau keluar ianya rambut daripadanya batasan kepala, bil maddi dengan memanjangkan, lam yakfihi al mashu 'alal kharid, niscaya tidak memada akannya seseorang oleh sapu di atas yang keluar daripada batasan kepala. Jadi malamnyo kata tamong ke dalam fardu wudu yang keempat. Fardu wudu yang keempat adalah musamma mashin li basyarati ra'si, yang dinamakan sapu bagi kulit ulai. Jadi yang gepunan dengan sapu bak kulit ulai ataupun bak yang uknyan berada dalam batasan kepala, mentang dalam lingkaran ataupun ruang lingkup kepala. Kiban makna dalam batasan kepala, maknanya adalah tersebut hanai tibit dengan tapu panjang daripadanya batasan kepala. Jadi waktu tertarik dia kena tak ada patron ya kan, hanai tibit nya daripada batasan ulai, mamnya panjang ya kan, dia tertarik kita yo katruk kena yang hina dah sapu yang kai tibit daripada batasan kepala nyan gepenan dengan yang kharid, menyokat sapu bak yang kharid nyo hanau madah, bahkan karena yang geyu adalah pada kepala, pada kepala. Makanya kita agri di sebuah surah, seandainya itibit daripada batasan kepala, ti panjang, jadi itibit daripada batasan kepala. Tiban batasan kepala, wate tak uraikan berarti hanali duk kena bak ulai batah ulai. Kapalnya datang. Adapun atas hino mesti. Panjang bacut hino kena bak kuduk mesti. Kau kan? Yang kau kai tibit daripada batasan kepala, nyan hana mumada oleh sapu datu hai tibit. Menyo yang hanai tibit walaupun bau nyan mumada. Nampung
Ham tu ok panjang liket. Kongkang gudrung, ok panjang liket gudrung. Yang lewat kena pada sang kepala, bak ujungnya ada punya hanau mada. Tapi punya bak uram ji metan bak kepala peno. Nyan mada. Jadi bak yang khadik nyan hanau mada. Ya. Kan? Jadi pakan menan bukan musamma mashi li basyarati rasih, karena alasannya sapu dalam ayat mujmal. Sapu dalam ayat mujmal. Makanya ibarat oleh Imam Nawawi musamma mashi li basyarah. Bukan musamma karena sapu dalam ayat mujmal. Ya, kibar makna mujmal. Makna mujmal berarti ataikan sapu mentang secara itlak diata yang sedikit dan banyak. Kayak kan musamma atenan kagak pernah dengan sapu. Nampak? Karena dalam ayat ukeju qala ta'ala telah berfirman oleh Allah Taala wamsahu biruusikum, dan sapu olehmu dengan kepala kamu. Nyanlah ayat. Nyan dalil fardu wuduk yang keempat adalah menyapu musamma mashu li basyarah, yang dinamakan dengan sapu bagi kulit ulai ataupun yang mentang dalam batas kepala. Itu dalilnya wamsahu biruusikum, yang mentang sambungan ayat faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq famsahu biruusikum. Kalih ataikun mashun hinan nyan adalah mujmal. Mujmal. Sapu, kiba mana sapu? Karena item ni. Makanya ibaratkan oleh Imam Nawawi musamma mashin, yang dinamakan dengan sapu. Ka terbenar dengan sapu maka kadir. Karena munyakan mashun item kela, berarti munya dekat sapu bacut tagai hana madan dia. Munya dekat hina, makanya kan enggak jelas-jelas tu musamma mashin ibarat. Mana musamma tu yang dinamakan sapu. Nitnya nak pernah dengan sapu? Oh kepenan. Berarti kagak kira. Nyangka nyan alasan mereka kalian pakan ni ibarat dengan musamma mashin. Kan? Olian ataikun musamma mashin menyapu bagi kulit ulai musamma. Ataikun sapu kan yang berjit bacut. Ayo kan? Nyarana ada faham. Nyekun bahasa dia menyapu sebahagian kepala. Kalau sebahagian itu kan sedikit daripada kepala sebahagian. Tapi kalau setengah kepala maka kepala itu bagi dua, setengah. Tapi kalau sebahagian atas nama dia bahagian daripada kepala maka namanya ba'at. Jadi kalau dalam mazhab Imam Syafi'i menyapu sebahagian kepala. Dan kibar menyapu sebahagian kepala, 4 gerempok ada yang. Ayo kan? 4 gerempok terangkan dalam ayat wamsahu biruusikum. Maka ada suatu kaedah dalam ilmu nahu, ba apabila masuk di atas yang berbilang-bilang, ya kan? Ba apabila masuk di atas yang berbilang-bilang, maka ada ia dengan makna tab'id. Jika tidak dengan makna ilsaq. Nah kaedah alba idza dakhala ala ta'addud fatakunu bi makna tab'id wa illa bi ilsaq. Menyoba bila itamong datu yang berbilang-bilang maka dia bermakna sebagian tab'id. Banyak bermakna tab'id. Seandainya kau ditamong datu berbilang-bilang maka kembali kepada faedah dasar ba itu ilsaq. Kaina biruusikum kepala. Kepala ini walaupun kepala kita satu. Kepala kita satu. Tapi ini dihitungkan kepada banyak. Ini Tungku Salman. Ku Salman, halo Ku Salman. Ini kepala, ya kan? Ini kepala juga. Ini kepala juga. Bagian belakang kepala juga. Makanya kepala itu berbilang-bilang. Makanya ba biruusikum, masuk ba pada ta'addud, pada yang bilang maka dia itu dengan mana tab'id. Dengan mana tab'id. Makanya biruusikum sebagian maknanya. Sebagian.
basuh olehmu daripada sebahagian kepala. Ini mazhab Imam Syafi'i. Mazhab Imam Syafi'i. Ka. Ka. Ya. Warawiyah Muslimun, dan telah meriwayat oleh Imam Muslim annahu sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam tawaddaa, itu berwudu ianya Nabi, famasaha binasiyatih, kemudian menyapu ianya Nabi dengan ubun-ubunnya Nabi, wa alal imamah, dan di atas imamah. Maka menunjuki ianya hadis alal iktifa, di atas mumada bimashil ba'di, dengan menyentuh sebagian dengan menyentuh sebagian, dengan sapu sebagian. Waraksu mudzakarun, dan bermula kepala itu mudzakkar, dan bermula kepala itu mudzakkar. Ya, kan? Jadi hai tunggu nyo secara dalil hadis. Dalam ayat wamsahu bi ru'usikum, dan sapu olehmu dengan kepala-kepala kamu. Dipegang oleh Imam Nawawi. Musamma masun ka kasah. Berarti hadis Nabi yang mubayyin, yang mubayyin ayat. Maksud bi ru'usikum, apakah seluruh kepala, semua kepala, ataupun sebagian kepala? Maka ada hadis iaitu Nabi berwudu, kemudian Nabi menyapu ubun-ubun di ketika wudu dan menyapu di atas imamah. Jadi dari dalilnya maka menunjuki kepada mumada dengan sapu sebagian. Makanya Imam Syafi'i berpendapat yang bahwasanya fardu wudu yang keempat adalah menyapu sebahagian kepala. Sedangkan menyapu semua kepala maka hukumnya sunnah. Pendapat dalam mazhab yang lain menyapu seluruh kepala. Mantap boleh aku tapu. Apa mazhab? Apa mazhab? Mazhab Malik. Makanya nyo baik entuk dibayang nyo pu Imam Malik hana depu hadis nyo. Kemenalang nyo kan? Pu Imam Malik depu hadis nyo kan benar. Jadi beda-beda cara mengistimbat. Beda-beda cara mengistimbat. Jadi orang istimbat hukum mungkin oleh Imam Malik dalam hadisnya lain lang gerumpak ke kan? Makanya berdasarkan ijtihad masing-masing. Masa andainya tunggu dia nak dua buah ulai ya. Kita itu punya dua buah kepala. Ini kepala atas. Punya dua buah kepala. Habis terbayang tu lain. Ya kan? Sebab punya ulai le. Ulai tu ya kan? Le ulai. Nyo maksud kepala ino kepala hati, kepalanya. Jadi seandainya katanya nak dua buah kepala, nyo mengenai tentang masalah basuh kepala ajza'a mashu ahadihima. Mumada sapu salah satu. Kengkal beda. Kalau pada muka kemarin kita harus basuh semuanya. Ya kan? Pada muka, pada tangan kita harus basuh semuanya itu. Tapi kalau pada kepala, kita punya dua kepala misalnya. Kita basuh, kita sapu salah satu daripada dua kepala, maka mumada. Berbeda hukumnya bila itu diciptakan dua muka, dua kepala, maka itu masing-masing. Nampak? Ayah aku pegang oleh Allah dua buah muka. Muka no taboh. Mukanya nauleroi, mukanya nauleroi. Engkau Fisha. Dua buah muka, dua buah boleh. Maka kalau hal yang demikian wajib basuh keduanya. Wajib basuh keduanya. Yang buat surah muka. Yang muka dua buah lebih halikat. Wajib basuh dua muka. Mina muka. Mamu yang baulai, umadah salah satu. Umadah salah satu. Kecuali untuk memang yang adalah asal lebih. Kan ada bentuk kepala. Yang kalau ini asal lebih pun dah tahu asal lebih. Yang
Kah. Musamma sapu bagi kulit kepala. Wa minha sebahagian daripada kulit kepala al-bayadu fauqal udun la ma haulaha. Sebahagian daripada kulit ulai putih di atas telinga. Yo. Putih yo. Putih atas telinga yo berarti nyo bahagian daripada kepala haji. La ma haulaha. Tidak barang sekelilingnya telinga. Kan? Ni barang sekeliling telinga tohnya. Nyo ratno sekeliling. Tinya ke bagi oleh nyo atas hati. Qauluhu sya'rin wa yakfi sya'rah atau ba'daha. Memadalah satu bulu ataupun sebagian. Qauluhu fi hadi artinya pada ketika basuh, pada ketika sapunya, pada ketika sapunya kepala, maka tidak mudaratlah oleh menghilangkannya rambut dengan cukur sesudahnya sapu. Punya kedi kala ta sapu beno kemudian mudah cukur duk nya hana pulih. Kamadang kata bunuh. Kakak tu lihat ni ba'da rasya sama lagi koh jara oleh basuhnya jara basra wudu. Dan tidak keluarnya bulu daripada batasan kepala dengan sebab panjangnya sudah sapu pula. Yang unik keajaiban dunia je. Pon pana. Menan batu kita semayang ke sapu kepala. Menan leng sapu mata laulai. Leng sapu ka panjang katrok kena waki. Ti panjang. Ana pulih. Ka panjang duduk. Nak kejadian nampak berana? Wa mislu yildah. Dan bermula misalnya itu kulit. Dan dalas yang menunjuki kulit. Maka tidak umrah sapu datu barang yang keluar daripada batasan kepala minha daripada kulit. Menanti kulit as-salbah dekat. Nyo hana moda tersapu datu yang kaitibit daripada batasan kepala daripada kulit. Musuh kulit karut. Pun nak kulit ino. Ba kulit ulai. Kemudian li datu sampai peluk kulit ulai di legap pun karut. Ba tersapu li ka hana li. Nya memada cik. Walau kharaja bil maddi artinya min jihati irtisal terurai. Qauluhu layak fil masal al-kharid hana umada begah menyerta sapu ba'ata yang kaitibit daripada barisan kepala pakon li'annahu la yusamma rasan karenanya hana kepenan dengan kepala makanya hana umada. Yang kan yang ini panjang pembahasan masalah ayatnya khilafiyah tu. Wal asahu dan bermula pendapat asah jawazu ghaslihi umadalah oleh basuhnya kepala pakon li'annahu mashun wa ziyadah karena bahawasanya basuh itu sapu dan lebih, karena bahawasanya basuh itu sapu dan lebih. Menurut pendapat yang asah tunggu, pendapat yang kuat, dia darah ke ulai. Lebih-lebih ulai tu macam kan darah. Ya kan? Lebih-lebih tepeh ulai ni kan. Yang darah. Tak kena iya. Kayak yang ku nasi. Pada datu semayang. Yang wajib kena sapu. Bedak tu hana. Darah. Dan cok iya tak play lah ulai darah. Ya kan? Nyo mumada pakon
Karena arahnya sapu dan lebih. Kelih sapu ke lebih lah kata. Sapu dan lebih. Kaji je. Bukan ni kalau nak wudu icok kata icok batik brum geplek jeutnya. Hanam daleh. Yang menan jeut. Mana ku kang sapu yang geplek kaku. Hai kepada pegang ulai tu omdat. Ya kan? Daripada high loading tu ada lain. Kaku dah menan jeut ke boleh. Menurut pendapat kuat. Wajawadu wad'il yadi alaihi bila maddin. Dan itu boleh bermula berapa asah itu boleh meletakkan tangan di atasnya kepala dengan tanpa memanjangkan. Dengan tanpa memanjangkan. Jecit, nya menurut pendapat asah. Jecit tak puduk jarak di atas tulis dengan tanpa memanjangkan. Cok ya, buang puduk tulis benar. Jecit. Hana tak ketuk benar. Kebancit, cok jara. Peh tulis. Peduk gai tulis. Jecit kau mada. Pakat li husulil maksud min usulil balal ilahi. Karena hasil tujuan daripada sampai basah kepadanya kepala. Karena awak tidak peduk jara tulis benar, yang hasil maksud. Toh, jara dah peduk benar ke jara dia kau bulut. Kau nak peduk jara nak iya yang nak begah. Cok iya tak ada peduk tulis. Nya peduk jara mentah dah kira. Kan? Pakan berhalas lanjut karena sampai maksud, karena hasil maksud daripada sampai basah kepadanya kepala. Ya. Menancit tadi tap. Hai doh dia kan perlu ngetrain. Jadi tu waktu sembahyang dimodif si contoh. Cok iya. Tidak tulis benar. Padahal pun payah tinggal cok jelek kena hana. Kuning cok. Tidak tulis pun berat. Kamu dah cik. Rumah dah. Mamu ya dekat dia hana ya hana madam hana rei ya. Di hana rei. Hai rei kau kada tulis benar. Kau kena je kulit kepala ya ada pun kaile ya. Betul mada. Ya hana mada kiban cok iya hana kena hana je tapule kau kali titik benar. Budah titik benar ya hana terus iya hana mada. Kan? Tok kena ke pegah? Wa muqabilul asah dan bermula muqabil asah lawan daripada pendapat asah pada keduanya atau keduanya likut pendapat asah boleh basuh kepala. Oleh yang boleh letakkan tangan di atas kepala dengan tanpa memanjangkan, menarik. Bermula muqabil asah pada keduanya itu yang berkata yang muqabil ma dzukira la yusamma mashan. Bermula barang yang tadi disebutkan itu tidak dinamakan akan sapu. Bermula barang tadi disebutkan itu tidak dinamakan akan sapu. Jadi benar pendapat asah kepegah jid rah oleh hitung wudu. Lawan daripada pendapat asah lamprang itu pot tengah. Kan? Lawan daripada pendapat asah kepegah nyan basuh. Sedangkan yang guyul ayat sah sapu. Jadi hana kepenan dengan sapu. Hana kepenan dengan nama sapu. Menancit pasal letakkan tangan. Tak perlu jarak tulis. Oleh berarti ilai kena baulai kan kan? Karena guna udah jarak dia kabulut. Yo hana madacit kepegah pakal hana kepenan dengan sapu ya. Nyan alasan. Ya. Membedah mesti dengar ujian. Terdengar dari sembahyang gak-gaknya kan. Gak dari sembahyang katanya menan teruk ramuka rah dua jaro. Menan hotel tanah sapu le kai tu ujian. Bedah dia hana cok ilang kula. Ya ada di laujian. Ya. Ya ada laujian menan rut berarti ujian tu le tak kasat ju sapu. Nya je. Rumah badaci. Nya hana khilaf. Ini jelas ke perkara walau waqafa jikalau berdiri ia tahtal matri.
di bawah hujan. Di bawah hujan. Hai kebang ke di bawah hujan. Hujan teroyu. Iaitu ujian iup dan nyata kebenaran. Kita itu berdiri di bawah hujan. Hujan datang. Kan? Kemudian otedon di bawah hujan, balon kejadian fawaqa alaihi. Maka jatuh ianya hujan atasnya dan niat ia akan sapu ajza'a bila khilaf. Memadakkannya dengan apa khilaf. Jadi punya tatuk itu bayang laujin tadang je laujin namanya tadang. Jadi munan pun rot ia tanya otai kayan ti pamur ibak muka tak kesakkan mati muka kayo kan. Kasempurna bunuh ramuka bunuh tak kesakkan ibak dah jarau dema olian bati baule dema. Mada. Lagi tatuk sembayang lam kurung kayo kan. Brum bisi gonom gede munan tanom bati ni bati nyo ramuka. Olian bati dua jaro kayo kan. Olian bati sapu kepala. Rahaki buang bedah sembahyang tu. Kegok pajang tu sembahyang tu kunyan. Ya kan? Bunuhkan gemlangu ke dah. Begitu sembahyang mesti pegak-pegak benar je. Yang sunat, ya kan? Tu sunat. Dalah kan sunat. Yang kedua inrisal mengalirkan air. Mang bunuhkan milih pi jelang air menyahino bab masalah ayat buno wamsahu birusikum. Dalil katanya qaulu ta'ala wamsahu birusikum wa fihi dalilani. Padanya itu ada dua dalil. Dua dalil, ahaduma salah satu keduanya anal Arab, sesungguhnya orang Arab la tadkhulu fi kalamiha harfan zaidan illa li faedah. Orang Arab nyo han kepertamong dalam kalam geunan sabah huruf yang lebih kecuali kepertamong na faedah. Kerana setiap huruf yang kam tulis nyo ada orang Arab nya hana sia-sia hurufnya. Hana tempat-tempat lebih penting tapi na faedah. Kayo kan? Wal ba zaidah dan bermula ba zaidah itu tamong dalam kalam mereka itu bagi salah satu dua buah urusan. Ba zaidah itamong pada kalam mereka itu bagi salah satu dua urusan. Nampum wamsahu birusiku. Nyan banyak dah pegak ba zaidah. Yang walaupun ba zaidah hanya tempat-tempat zaidah tetap faedah. Makanya menyebab orang Arab leurunyan ba zaidahnya kepertamong dalam dua buah urusan. Ba zaidah dua buah makna aja. Dua buah makna ada kala bagi ilsaq. Ba zaidah tapi na faedah aja ilsaq. Karena ada orang Arab han dalam kalam runyan hang kepertamong huruf yang lebih daripada hana kecuali kepertamongnya na faedah. Man ba yang zaidah kiban nyoba yang zaidah ti le orang Arab kepertamong dalam kalam runyan bagi salah satu dua buah urusan. Tu ada kala bagi ilsaq. Part bagi ilsaq pada tempat lagi yang salah kalam dengan buangnya ba. Berarti menyata kedi banyak mungkin untuk tabah yang berarti bayan ba ilsaq. Kan? Berarti ada kala ba ziadahnya bagi ilsaq pada tempat lagi yang salah kalam dengan buangnya ba. Dan tidak mutaaddi fi'il kepada maf'ul kecuali dengannya ba yang ketentuan. Gepakai ba ilsaq pada tempat yang sahlah kalam dengan buangnya dan hana mutaaddi fi'il kepada maf'ul kecuali dengannya ba. Lagi kena urut Arab maratu bizaidin. Maratu bizaidin nyamba ba ilsaq. Aku lalui dengan si Zaid. Nyamba ba ilsaq. Ya. Cuba ba ilsaq pakai juga ba ilsaq karena hidup bayang ba tempat yang sah kalam dengan tabahnya ba. Tabah ba maratu zaidan. Aku lalui akan si D. Olian hana mutaaddi fi'il kepada hafal kecuali dengan nyaba. Jadi untuk sampaikan makna fi'il kepada hafal dengan ba. Betul untuk sampaikan makna fi'il kepada maf'ul. Maratu bizaidin. Sebalik daripada ta'rif zaidah maksud jihno benar. Menyatakan lainnya orang Arab setiap kali tulis mandum na faedah. Mandum na faedah. Walaupun kedeh menyatakan dalam segi zaidah pun
Jadi hana makna hana muta'alaq kan melanahu. Tapi huruf Arab tetap nak tujuan. Tetap nak tujuan. Bang kepegah guna menyebab menyertai ba zaidah. Mangkiban yang bau Arab hok pakai mana haji. Kepegah ilsa ke pakai. Mana kala nak ke man lu pakai ilsa ke pu. Sebab benar yang benar zaidah. Jadi lagi contoh dalam firman Allah wal yatawafu bil baitil atiq. Dah hendak mentawaf akan baitil atiq, ya kan? Manakala tidak sah bahawa berkata maratu zaidan. Oh, salah. Hina menulis dalam kitabnya li ilsaq fi mawdi'il ladzi yasihul kalam. La ala sawat la yasul kalam bi hadfiha. Yang betul. Gepakai ba ilsaq ino pada tempat ladzi yang hansah kalam dengan buangnya. Buangnya. Yang kedua, hana muta'addi PA kepada apa kecuali dengannya. Yang syarat. Maka kepegah ino karena barang lam yasiha, tidak sahlah bahawa berkata oleh mereka itu maratu zaidan, hanya ke maratu zaidan. Nanti hanya takun ba ayat kan wal yatawaful baita. Manakala hana salah bahawa ke mereka itu orang Arab maratu zaidan wal yatawaful baita karena dukhul laba lil ishaq. Niscaya adalah masuk ba bagi ilsaq dan bagi muta'addi PA kepada maf'ulnya. Ya, benar. Jadi menacid ba wamsahu biruusikum. Nyan wamsahu biruusikum nyan banyan ba ilsaq. Yang menurut sabo dalil le, nyan ba ilsaq. Ba ilsaq. Han sempurna berarti buno kalam menjadi dia hana bayan dan juga hantruk makna PA kepada apa kecuali dengan bayan. Yang ketentuan ji. Kayak mesti biruusikum. Sedangkan bayanan berarti midakalan ba zaidah kan. Nya menurut salah satu pendapat dia. Salah satu dalil huruf Arab hanya bertambung dalam kalam huruf zaidah kecuali na faedah. Wa imma dan ada kala banyan bagi tab'id. Ba yang pakai bagi tab'id pada tempat alladhi yang sahlah kalam dengan buangnya. Yang sahlah kalam dengan buangnya. Dan muta'addi PA kepada maf'ul dengan tiadanya. Qala berkata ya Allah wamsahu ru'usakum. Qala berkata seorang wamsahu ru'usakum. Salah sah. Maka menunjuki tak ada maksudnya apa bagi tab'id. Yang kaya. Berarti kita pegang banyak bagi tab'id. 4. Pak surah sah kalam dengan tanpa apa. Nanti muta'addi PA membawaki mana PA kepada apa dengan hanaba. Lagi contoh ba wamsahu biru'usikum nu ayat sana takun wamsahu ru'usakum sah. Sah. Ya. Tengok kan? Nyan seandainya sabuh dalil leh. Nyan salah sabuh dalil. Tinyan bayan ba zaidah tapi nama makna ilsaq ataupun tab'id. Wasani dan bermula yang kedua, dalil yang kedua. Anna min adatil Arab bahawa sungguh sebahagian daripada adat orang Arab fil ijad wal ikhtisar, pada ijad dan ikhtisar, iza aradu apabila menghendaki oleh mereka itu zikra kalimat akan sebut kalimat ikhtasaru ala awali harfi minha. Islam ikhtisar oleh mereka itu jatuh awal-awal huruf minha daripadanya kalimat pakan iktifaan bi anjamil kalimat karena mempunyai dengannya daripada sekalian kalimat. Sebagaimana dikatakan orang pada takwil kenya Allah Ta'ala kaf ha ya in sad, bahwa sungguh kaf itu daripada kaf, bahwa sungguh kaf itu daripada kafin, dan bahwa sungguh ha itu daripada hadin. Qala syair Al-Walid bin Aqabah qultu laha kafi qala yang syair yang syair. Berarti yang kedua kebanjaran pedali yang hidup dua bodali. Yang kedua, adat orang Arab ba ijad dan ikhtisar bila kendaki disebut kalimat yang ikhtisar datu huruf yang satu, huruf yang awal daripadanya
kalimat karena pemadam untuk sekalian. Contoh benar kaf. Kafun, ini kalimat ni. Kafun. Tengok kan? Hadun. Kemudian ya un. Kemudian pula ainun. Tengok kan? Tengok kan? Kemudian yang kalimat di musamma di. Kemudian sadun. Tapi waktu tulis lah Al-Quran kaf. Gempu madang dengan huruf yang pun. Untuk sabar kalimat. Padahal yang kaf tulis hinan maksudnya kafin. Kafun. Makanya dia bacanya kaf ha ya ain sad. Jadi getulih huruf yang awal untuk sekalian kalimat. Kan? Kibang kejadian cara berdalil. Hinan buah ada 2 buah dalil. Warawiyah Muslimun dan riwayat oleh Muslim daripada Mughirah bin Sya'bah anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam tawadda'a. Berarti tulis hinan tulis. Tawadda'a famasaha binasyah wa ghasala 'ala al-imamah. Nyan berarti riwayat Mughirah bin Sya'bah. Cuba ada. Riwayat Muslim hadis 270 put. Hadis 270 put yang gecok daripada Mughirah bin Sya'bah. Mughirah bin Sya'bah. Tu hadisnya tawadda'a berwuduk ya Nabi famasaha binasyati. Kemudian menyapu dengan ubu-ubunya Nabi dan di atas imamah. 270 put. 270 put. Falau kanal isti'ab wajiban, maka jikalau adalah mengumumi wajiban itu yang wajib, lama ikhtasara ala ba'dih. Sungguh tidak meringkas ianya Nabi di atas sebahagian. Hanya cara cok dalil bab hadisnya. Jadi ditengok oleh dalilnya sapu sebahagian. Pakon karena seandainya berarti sapu masa bawah kepalanya wajib, sungguh oleh Nabi hanya sapu ubun sagai. Maksud wajib adalah yang sekurung-kurung duduk daripada kulit kepala. Yang wajibnya sekurung-kurung duduk daripada kulit kepala ataupun daripada bulu yang gepunan dengan bulai kepala. Kayak ada kan sini cicit. Pokoknya berterbenar dengan bulu dalam berasang kepala. Menancit bab masalah kulit yang lagi yancit. Berarti sekurung-kurung duduk daripada kulit kepala. Walau ba'da syaratin, walaupun sebagian rambut sini tetapu. Jicit. Hai naurun kadang-kadang lebuh miuk punya kan. Hanjut rebah le Hanjut kena iele takut gaduh. Mesti sini jicit no. Kiban? Kaduroh munyo atas hidih tetapu je le. Alhamdulillah. Tapi munyo tu kedi lu tetapu kemudian roh je. Nyo kan? Hai mesti kaduroh dia tetapu dah. Rusah ngaulai dia kaduroh mamunya le tetapu kemudian bak dam garu dudo kayo kadu anak pule. Mam diri ko jadi mazhab Imam Hanbal patay tanggung pada wajib menunggu pada tak ya nak cara orang patay gus timbat lagi bak hadis tu kibang tu ji kan nama mazhab ini yang bawa wajib sapu kan bagi pada tapi mandu mandu mungkin bak hadisnya lain cara gus timbat ya angka hana dakalan kibang cara simak mungkin gaknya na jehra ke na gemupum ke orang lain sebabnya kunya pi wa ala imamah ke mungkin ke sapu bon le nabi kala sapu sekalian kalau sapu sekalian
Kemudian pakai serban Nabi, kita pun bawa bubun dengan arti serban lah. Mungkin menang kadang. Tapi ada tu secara haikaji kibar jarak simbatnya pada kalan leh. Hina pi hana kepegah. Akan mazhab yang lain tiji gui sapu madung kepala. Nyo ha tu holo merenai. Sehingga kepegah jika sapu sebagian rambut, sebagian syarah rambut, sehingga jika masukkan ia akan tangannya di bawah rambutnya dan menyentuh kulit ajza'a mumadah. Benda katanya li tercelok lang ia jara kemudian tak silap tu benar nah. Mumadah je. Mumadah. Kena kulit ulai. Wa in kanat masturah bi sya'ri, walaupun adanya kulit ulai itu yang ditutupkan dengan bulu. Walaupun kan ditutup dengan bulu gede. Nya mumadah. Dan gepu wajib oleh Madani. Berarti Madani kayaknya kan nyo mazhab Syafi'i. Tapi Madani gepu wajib. Gepu wajib berarti mashu jami'i. Sapu sekalian kepala. Nya Imam Madani. Imam Madani gepu wajib sapu sebagian kepala. Padahal kaya mazhab Syafi'i. Makiban jarak gepu wajib oleh Imam Syafi'i pada perkataan yang hikayah akannya oleh Madani dalam kitab Mansur. Sapu sekaliannya. Berarti ini nak pegah dalam kitab Mansur Imam Syafi'i gepu wajib sapu sekalian. Ini oleh pegah Imam Madani. Wa aujaba Syafi'i gepu wajib oleh Imam Syafi'i pada kun telah menghikayah pada sahabat pendapat dalam hikayah akan yang mendapat oleh Madani dalam kitab Mansur mashu jami'i sekalian sapu sekalian. Berarti Imam Syafi'i juga nak sahabat pendapat yang mengatakan guna sapu sekalian. So yang hikayah pendapatnya Imam Madani part dalam kitab Mansur namanya perle ya kalau kitab Mantur kitab Mantur. Berarti nyo kena sebah oleh Imam Madani pendapat Imam Syafi'i je. Imam Syafi'i berwajib. Ka mazhabi Malik wa Ahmad, sebagaimana mazhab Malik dan Ahmad. Berarti kan Malik betul. Mazhab Hambali adalah Imam Ahmad bin Hanbal dan juga mazhab Malik, Imam Malik nyo ote rahule ba wudu guyura guy sapu sekalian kepala. Menyalah mazhab dia termasuk berarti Imam Madani. Tapi pendapat yang kuat sapu sebagian. Waqtar al-Bughawi fu yubi qadri nasiyah. Dipilih oleh Imam Bughawi pada wajib kadar ubun-ubun nasiyah. Le Imam Bughawi berarti yang wajib sapu kadar ubun kerana kan pahara hadis benar. Bak ubun. Berarti bak ubun kebetulan Nabi pakai imamah tabe-tabe. Jadi kan kehina yang mungkin tilap kan. Jadi hana macam ubun berarti punya ke Imam Bughawi. Apa lain je tapi ubay kadar ubun tapu walaupun hana mandung. Nampak? Nya menang dipilih le Imam Bughawi. Sama lagi mazhab Imam Hanafi. Sama lagi mazhab Imam Hanafi berarti mazhab Imam Hanafi menang. Abu Hanifah. Bahkan kerana Nabi SAW tidak menyapu datu sekurang-kurang daripada ubun-ubun. Kerana Nabi hanya sapu kepala, datu lebih kurang daripada ubun-ubun. Di mana pendapat yang lain kadarkan yang wajib dengan leon boleh sama lagi cukur pada dekat ihram. Cukur dekat ihram kanyo paling kurang leon kanyo kan. Jadi leon boleh benar awak sapu kepala. Yang mana Hana pegah di lain kiban pakan jid kenyan hana pegah. Kita cocok juga taro tu yang jelas-jelas ni. Berarti mitanya pakan sapu sebagian kepala kanan Nabi na gemudu bersapu ubun-ubun dan nanti mamah. Nyo seandainya wajib sapu mandum, tunggu Nabi sapu mandum. Nyo hana ubun-ubun mentah. Kan? Kajian Allah alam bisawab.
Haji seperti